No, lasciate, non fare sesso c'è il mio amico inglese sesso, sesso, sesso Ma che ti metti a caccare a fare spettacolo? BOOM Allora, loro sono stronzitutti Sass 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 Sss Scuscu Scuscu Sssu Uuuh Saccatacatacatacatah Oh oh Saccatacatacatah Oh oh Saccatacatacatah Oh oh E questo si chiama freestyle Mi piace inventare cosi al mento O dimmi che bello mi chiamo Fiorento WOW Premio Sega WOW seeingameredua Oggi si esigna ahhh ahhh seeingameredua waaah ha fatto i compiti porco diiiiijaooo �萝 bom mia figlia dAAA chi cazzo è quello tuo fidanzato Waaaa il biz archello muscuscu Fammelo transcriptionare muh hu Quanti centi metri è? 15 Non arriva a 16 Oh Scu scu Perché i trapper fanno scu scu Perché i trapper fanno scu scu Sas Direttore Coletta Come cazzo va? Fra Martino Pompinaro Fra Lautaro Martinez Suonano le campone Scopano le puttane Hai visto Gali ieri? Che meravisto A un certo punto Gali arriva da lì Io ero la E Gali cade Unrikade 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 Un correctly Unrikade Grazie a tutti.